Шупашкарта пурӑнакансем хӑш ҫула юсамаллине хӑйсем палӑртма пултараҫҫӗ. Вӗсен сӗнӗвӗсене кӑрлач уйӑхӗн 20-мӗшӗччен коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗ электронлӑ почтӑпа тата 62 01 39 телефонпа йышӑнать. Халӑх шухӑшне шута илсе кӑҫал юсамалли ҫулсене палӑртӗҫ. Нарӑс уйӑхӗнче конкурс ирттерсе ҫу уйӑхӗнче юсав пуҫласшӑн. Кӑҫал ку тӗллевпе 700 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан виҫӗ хут ытларах. Уйрӑмах машин нумай ҫӳрекен вырӑнсене юсаса ҫӗнетӗҫ.